ang baby namin? Ha? Oh, baby. Uy, ano? May sakit yan si Cedric. May sakit yan. Baby. Magpapagaling na yan, eh, no? Magpagaling na? Oo. Gusto niyan. Daldalan lang yun. Ano, baby? Where's daddy? Baby. Where's daddy? Where's daddy, baby? Natatawag mo si daddy? Abo. Abo naman yan. Where's daddy, baby? Where's daddy? Opo, dal yan. Kahit may sakit si Cedric, ano? Kahit may sakit si Cedric? Uy, baby. Say hi na. Say hi, baby. Uy. Huwag na iyak. Ang gusto niyan. Daldalan lang. Ano, baby? Nadaldalan lang? Oh, baby? Baby? Opo. Talaga madaldal? Opo, sumisigaw pa yan? Sumisigaw yan? Cedric? Ang baby namin. 2 months pa lang yan, ang madaldal na yan. Ano, baby? Where's daddy? Where's daddy, baby? Where's daddy? Uy, tawa ng tawa yan. Tawa ng tawa. Ang baby namin. Ano? Good boy yan, eh, na. Good boy si Cedric. Aba? Talagang madaldal yan? Talagang madaldal. Si Cedric? Ate. Oh, baby. Say hi na. Lobo. Say hi na, baby. Say hi na. Say hi na. Say hi na, baby. Hello. Sabi mo, hi. Tita Ging. Ninong Eson. Tito Edwin. Hello.